Kwesi Awusu evelia si menɔla ne wɔna ya. Míatɔ efiawo, mamawo, fiatɔwo, zikpuitɔwo, fiateƒenɔlawo, amekpekpe tɔxɛwo, dumeviwo, nyakaka dɔwɔƒe tɔwo katã, amekpekpe tɔxɛwo, ɖetugbui kple ɖekakpuiwo, miawo katã miawoe zɔ. Do ŋgɔ ne nye enyaŋeɖe na mia, wobia tso gbɔnye be enu yi te Ghana be ɣetoɖoƒe tɔwo le mía dome tatata maɖi agblɔ na mi. Mía vi ɖeka yi ke ɖu fia le dadawo de ye nyi Nana Eti Akradi the second alo evelia. Etso anyakuwo le fofoa gɔme. Amewo nya tɔgbui tokɔ yi ke nyi tsiƒoɖi la ne kosekiwo zikpuia. Etɔgbuiɔ viɛ ye te amekpekpewo sugbɔ ɖe mía doviwo. Dzɔdzɔme na be wo ya Enyunuwo ɖuna ta ye na be wòve fɔ nu nyuie le dada gome kɔ va anyakpo na mi. Míaƒe aƒe ɖe ta. Nana anyo be nàtso ne amekpekpewo katã nakpɔ. Edzo fifia mava nye nye asi nye medi be ma aɖe na mi. Dzidzɔ yɔ nye dzi fũu ye le akpedada me ne mia katã va to Yehowa Mawu yi ke wɔ mí dzi. Meda akpe ne nɔvinye fiawo, meda akpe ne nyɔnufiawo hã eye ame kpekpewo katã ʋu ƒoƒu ɖe afisia ɖe nye ƒle blaeve zã ɖuɖu dzi. Amewo tso kpuiƒe kple didiƒe wova ƒo ƒu ɖe afia. Tɔgbi zimenɔla, nyemebui kpɔ be mava ɖu fia ye mava nɔ efia zi dzi ŋkeke eƒe blaeve akplɔ wò ɖo, elabe wò ya le ŋgɔ nam vie. Enea, edzɔ le anyakpo le ƒe akpe eve etɔ̃lia me le ɣleti ewolia me. Yemaya, tɔgbuinye yi ke nyi tɔgbui kposegi etɔ̃lia, eyi kɔƒe ye míle eƒe ku nyawo dzi. Wogalé nye sista ɖeka woyɔna be Aku Wema vevi. Nyea kplie nɔ etsi kpakple aha mam na amewo. Kasia koa, o, avɔ gã aɖe ko wokɔ, ao, nyemenya, meʋli, meʋli kplim, a, elabe Awusawo ƒe menɔ, meʋli, meʋli ya, gake ao, woƒe ŋusẽ sugbɔ wu tɔnye, vɔa ɖeko meva zi ɖoɖoe kpoo le avɔ me. Nyemenya fi hã wokɔm yi nɔ. So, mamlɛa nua, ɖeko meva kpɔ ɖokuinye le xɔ me. Wote ɖe ŋunye, wodo kaklã kɔ nam, vɔ mekpɔ be wɔna aɖeke megava le enunye mawɔ. Ɖekui si menɔ la, mato nyateƒe na wòa, menɔ bɔbɔe nam ɣemaɣi o. Ne ɖe metsi le Ghana me alo aŋlɔ maa, Nyemeka ɖe edzi be mía adzɔdzɔ ge ɖe dzinye o, elabe adzɔ makpɔkpɔ nyemetsi le Ghana o. Togo me metsi le, ta nyemeva efia ƒe kuteƒe hã kpɔ o, nyemekpɔ efia léle hã kpɔ o. Kɔa ɖeko va su When the camera is la vo me. in front of him. Okay. You, So you they are your understand? people. Tɔgbi zimenɔla, They are the ones who sent me to come. dzidzɔ nyi nam be If you are standing in front, what ele zikpui nam egbea ɖe wɔnawo ta. Gbã, ale nye fiaɖuɖu alo nye fiaɖuɖu va yia, ena be megbɔdzɔ le efiadɔwɔwɔna ŋu elabe yi meyia Togo ye menɔna alo mele Lome ye metsona Togo vana Anyako ta ɖeko nye ame yina tsa va kpɔna amewo le efiasa me ko magatrɔ eye nyemeva kpɔ beléle ɖeke ne efia zɔli zɔzɔ gake adzɔgbe nyuitɔ fonye ɖeka le fia abe ame yi ke mía katã míenye ene, tɔgbi ʋe atigo atɔ̃lia eɖayitɔ kpakple nye ƒomemetsitsiwo etɔkpa dzi kple enɔkpa dzi, wo katã wova ƒo ƒu ɖe nunye be ale yi me nye fia zɔlia zɔ ma mede ƒomea katã dzi kaka va de yewo dzi o. Ke woɖom fia eƒe akpe eve etɔ̃lia, mexɔ agbalẽ ɖe edzi ƒe akpe eve ade, wuiadelia, gake afɔkpadodo yi ke nye dekɔnu yi wowɔna hafi yina ŋgɔ eƒe akpe eve blaeve vɔ eve ye ko meva wɔe. Afɔkpadodo ya ma, aʋadada yi ke nye zimenɔla nana mí le afia, enye nye ame gbãtɔ ɖe xɔme gake hã ekpɔ mɔ mebu eke be esusɔ nane ɖe egɔme nyi be efiatɔ mekplɔm va afɔkpadoƒo o. Nye fiatɔ yi ke nye fiatɔ na megbea, nye hã le mɔ dzi gbɔna. Menta mabu me fiatɔ wònye nam tsɔ ke eye wòva kɔ le nye afɔkpadodo me, wòye hã va zu nye fiatɔ zi ɖeka. Le nye fia dɔwɔnawo mea, nye kple mía de ame tsitsi aɖe megava li gbɔ yɔnɛ be Paul Amenya. Ye hã tso Like hlɔ̃ me. Mía kpli míewɔ dɔ egbɔ ne anyakpo ƒe dedienɔnɔ nyawo dzi, sanitation, ye míena hatsotso ɖewo nɔ anyi míeƒle show, wheelbarrow kple rake na wo ale be woakpɔ du miawo dzram ɖo kple tɔkɔ ale be edua me na akɔ. You see, this thing, they need to understand. Ema megbea, All media houses. meva dzi be On camera, makpe ɖe refusing sukua others. nu to I've never seen this before. I'm a trained journalist. I've never seen this before. Dzɔdzɔme We need to like collaborate nusɔsrɔ̃ nyawo together. ƒe akpa dzi You can't ke fix your this thing. mídze ɖekadzidzi tso Amerika dukɔ me ne lɔlɔ̃nu nyuietɔ yiwo dzina be yewoakpe ɖe suku ŋu kasia Covid va ƒo wɔna ma va tsi mɔ dzi na mí. Gakea meɖoe kplikpaa be sukudede deto ƒe nyawo nanyi nye taɖodzinya. Ye te le ƒe blaeve zãɖuɖuia mea, nye kpakple nyaɖaŋuɖoha alo Council of Elders oa, míegaɖoe be míatu sukuxɔ akɔ kpe ɖe sukua ŋu ale be sukuviwo woakpɔ teƒe geɖe yi ke ade wo dzi ne sukua yiyi. Tɔgbi zimenɔla, nya, nye tanya ne azã ya ye nyi ɖekawɔwɔ, ŋutifafa ƒe ŋgɔyiyi kpekpeɖeŋua, suku dede deto, elabe wobe amewo de suku ye wolé be nɛa, wo si mee edu nya alo dua ƒe ŋgɔyiyi le. Meda akpe ne vavalawo katã. Miawoe zɔ, miawoe gbɔna dɔ wɔ ge, miawoe va azã ɖu ge loo, akpe na mi.